Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Ā, taimaha hārukiruki te tinana i te aroha koirā te āhuatanga i te kawe mate ā-motu i tū ki konei ki Tūrangawaewae, kia mau tonu mai. Ka pinea ko he ahuki te pine o te aroha. Na, pine ana te aroha o te hunga rangatahi ki te Kuini o te rangatahi. Kei ngā maunga o te motu, tūhono mai ki a Taupiri e tū mai nei, e pōhiri nei i a tātou ki te Koroneihana o te tau 2025. Nā reira, nau mai anō ki Ngāruawāhia, nau mai anō ki Te Karere i tēnei rā. Ko te whakapae ia, tata ki te 6,000 tāngata i whakaeke i te marae nei o Tūrangawaewae i te rā nei ki te kawe mai i ngā mate o te motu ki mua i te Ariki nui a Kuini Ngā Wai Hono i te pō i tōna koroneihana tuatahi. I waenganui a Rāniera Harrison i te marea i te roanga o te rā nei. Rāniera e hoa, he aha ngā kōrero kei a koe? Ā, te manahau, te ao Māori, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Āe mārika rere petapeta ana ngā roimata i ngā iwi huri noa i te motu i tēnei, ā, te kawe mate tuatahi i tū ki konei ki runga o Tūrangawaewae marae i tēnei rā. Nā, Tēnā pea e rongo ana koutou i tētahi reo waiata e pāorooro mai ana i āianei, he pērā te nui o ngā āhuatanga i kawea ki runga i tēnei o ō tātou marae ki Tūrangawaewae i tēnei rā. Tatangi ana ngā pūtātara. E pātuki tahi nei te manawa. Ki ō tātou mate o te tau. Koina tonu te ao o ngā tikanga o tēnei rā, te kanohi mai i ngā mate. Hoi anō, nā te kitenga a te Kuini nei, kua kite he mano, he tini kua te kanohi mai. Ā, koirā te pōitanga mai o te 6,000 tāngata ki Turangawaewae. He kawe haere i ōna mate tuatinitini o te wā, ki te mahau tārearea o Mahinaarangi, Tēnā koe te iho tāngaingai o Tongariro ki Taupiri, Taupiri ki Tongariro. Hei tangi mā te Ariki nui, Kuini ngā wai hono i te pō. She was fierce. Um, she didn't really um, abide by any rules, so she created her own. Um, but for me, she was the best mother I could possibly have. When you have something like this happen, it just really makes you reflect upon life and, and what's important and, uh, you know, and just how important life is. Me te aha he whakahuihui anō i ō tātou mate. Kia kotahi ai ngā mate o Te Arawa ki a koutou i te rangi nei, ā, hei āpōpō ka maroke. Hei tā ētahi e tika ana tā te waihotanga iho whai i taua kotahitanga anō. Manaakitia te kaupapa e whakakotahi nei i a tātou, engari whakatinanahia te kotahitanga, kāti te te makamaka kupu noa iho i te takiwā. Ko te kotahitanga kei runga i ngā ngutu, tāpiri atu ki te mana motuhake. Hoi anō ka tōpū ngā mana motuhake, ko te kotahitanga te hua mai. Ā, koia tērā te tino taumata o ngā kōrero. Koe anō hika mā, he nui ngā kaupapa kei runga i te pāhura. Ahakoa pēhea i te ora i te mate anō hoki, me kotahi. He whānui tonu te titiro ki tēnei mea te kotahitanga. Ahakoa he rerekē pea te titiro o tēnā o tēnā, kotahi tonu te whāinga, kotahi tonu te wāhi e haere ana tātou. Kua roa tātou e manako ana kia kite ake te kotahitanga nā tana pāpā taua huarahi i āta tōtō mai i te motu, kia kōkiri tākiri tū kotahi ai tātou. Ā, ō tātou mate e haruru tapuae nei ki te Kuini Māori, ka ea katoa. Rāniera Harrison, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, nāwai i kōrengarenga ngā kare ā-roto, kātahi ka rongo, ka kōrengorengo kē atu i te kawenga mai o te mate, o te whakamutunga o te 28 o Tā Bomb Gillies ki runga i te marae o Tūrangawaewae. Ko ia te whakamutunga o ngā ika ā-whiro Māori i haere ki whenua kōkēī ki te pakanga, arā, kia tangihia ki runga i te marae nei i te wā o te Koroneihana. He tohu pea tērā o te mutunga o ngā haku, o ngā apakura ki tērā momo i roto i a tātou i te mea kua ngaro te katoa o rātou. Anei rā te pūrongo a Kereama Wright. He kitenga whakaahua, he waihapetanga mahara. te mōrehu whakamutunga o te 28. Mākūkū tonu ngā roimata mōna. Nō tātou te waimarie i te oranga roanga o tērā o ngā koroua. Nō te Noema o te tau ka hipa a Koro Tā Bon Gillies ka riro, e 99 tau te pakeke. Ko te kaumātua nei tētahi o ngā mate tuatahi, ngā mate nui tuatahi o te ao Māori i muri mai i te matenga o te Kīngi. Ā, nō te rangi nei tōna mate ka kawea mai e ōna iwi o Ngāti Kahungunu me Ngāti Whakaue ki te pouaru o te motu. He mana tōna, he mana rerekē, we will never see the same ever again. Te kaha kite a kanohi, te rongo a taringa i ngā mahi a te 28, koia te tauira, koia te mōrehu. Ko Kīngi Korokī te ariki i te waihapetanga mai o te 28 i te Pakanga Tuarua o te Ao. Heke iho ki a Te Ātairangikaahu, ki a Kīngi Tūheitia, tatū iho mai ki a Te Arikinui Kuini Ngāwaihono-i-te-pō, Koia te ariki whakamutunga ka kite a kanohi i tētahi mema o te 28. Ko tērā āhuatanga kare tātou i kite i tēnei ao. Koia te matapihi ki aua koroua rā. He mokopuna au nā, nā, nā aua koroua rā, engari kāre au e mōhio ki aku koroua, kua mate noa atu rātou. Nō reira, i te ngaronga o taua kaumātua, ka ngaro te mauri ki aua nei. Heoi anō, mau roa ana ko te ōhākī a tā Koro Bomb. Ka mahara koe, he aha te hua o tā rātou i haere ai? Kia pēnei tonu te takahi o tātou i tēnei tau, koira taku aroha ki a rātou, i tuku rātou i a rātou kia hinga mō tēnei whenua. And anei tātou e whakataurekareka tonuhia nei e ngā heahea, o ētahi heahea e noho rā i Pōneke. I runga i te āhuatanga o te kotahitanga, o te mana motuhake o ngā whānau, o ngā hapū, o te iwi i haina te Tiriti o Waitangi. Me te aha, kua titia ngā kōrero mō te hautoa o te 28 ki roto ki ngā ngākau o ngā uri whakaheke haere nei te wā. Kei wareware tātou. Kereama Wright, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi e oreore ana te marae nei i tēnei wā nei i ngā reo rōreka o te whānau Webster, i te oreore hoki te marae o Tūrangawaewae i ngā pū kōrero o tēnā iwi o tēnā iwi i tū ki te hāpai i te kauae o Whītiki o te Kī i te roanga o te rā nei. Tēnei ka tirohia ake ētahi o ngā kōrero i puta i a rātou i te rā nei, i te rā o te kawe mate o te motu. Tīmata atu ana ki a Herea Winiata o Tūwharetoa e wāhi ana i ngā kōrero mō te mana o Tongariro me te arikitanga o Te Heuheu. E hoa mā, māmā noa iho tā Tūwharetoa haramai i te rā nei. Māmā noa iho tā Te Heuheu kōrero i te rā nei. Hāngai pū tonu ki tō tātou Ariki nui. Ehara i te mea me titiro rawa koe ki Tongariro e mahara ai kei hea tēnei iwi o Ngāti Tūwharetoa e ria ana. Ehara i te mea me titiro koe ki tō awa, o Waikato, e mahara ai kei hea tēnei iwi ou o Ngāti Tūwharetoa e iri ana e tū ana. Ko tā mātou kē, me mahara noa ki tō tuara, inā rā kei konā mātou. Kei tō tuara. Whakawhiti atu ana ki Te Waipounamu e kare mā i konei hoki a Ngāi Tahu e kawe ana i ngā mate i waenganui i a rātou hei whakatakato mā rātou ki te aroaro o te Kuini. Anei a Jamal Morgan o Te Ika Pounamu. Ka pū nui, ka pū whakahirahira, ka puta te kōrero, Ua ko Pōrourangi koa, ko Hemota wahine koa. Ua ko Tahu koa, ko Hemota wahine koa nāna i tohatoha ki Aotearoa ka hipoki, ka hipoki. Kai te tamaiti whakatāhea nā Hinekura nā Tinirau tāpukingia ana ki Maungaroa, ki te takiwā ki Motūtapu. Tōia Tainui tapatū ki te moana mā wai e tō, mā Ngai Tahu e tō, mā te motu e tō. E hono ana a Tahu Pōtiki ki a Porourangi mā roto atu i a Te Hamo o te Rangi. Ā, ko tā Porourangi pū kōrero i te rā nei, he ārahi i ngā kōrero kia poto, engari kia whai take tonu. Anei a Tā Herewini Parata. Kore tātou i a tātou ano. Kei te kite atu au i te koroua o te Tai Tokerau, kua ngaro ai, kua tae i rongo ai i ngā kōrero mō te āhuatanga o te kōhua. Hoi anō, tēnā tātou i ō tātou mate, tēnā tātou i a tātou anō. Kāre i kō atu, kāre i kō mai. Ā, i mea atu au ki ēnei o ngā uri a Mahinārangi, kotahi meneti ki au, kotahi meneti ki a kōrua, koutou, kotahi meneti ki te Mātaatua, kotahi meneti ki te Tai Tokerau, ka kapi katoa tātou. Ana, i riro mā Te Tai Tokerau ngā kōrero ki te umu pokapoka a Tū e whakakapi ake, nā rātou anō hoki te koha i whakatakoto ko Hone Sadlier tō rātou māngai. Kei roto he poaka, he pīwhi, he toheroa, he Ko ngā āhuatanga katoa o Te Moananui-a-Kiwa kei roto rā. Hoi anō rā e te iwi, ko tētahi o ngā pūkōrero o te hau kāinga e whakarongo ana ki ngā pūkōrero o te taha manuhiri i tēnei rā, ko Hira Hona, ko ia tētahi o ngā māngai matua o te marae nei o Tūrangawaewae. Te tuakana e mihi ana ki a koe. Tēnā koe Scotty, e mihi hoki ana ki a koe. E hoa, i a koe e whakarongo ana ki ngā kōrero i puta ake i te taha manuhiri i te rā nei, he kōrero rānei, he āhuatanga rānei i titikaha ki tō ngākau i te roanga o te rā nei? Ko te renarena anō i te taukaea i waenganui i ngā iwi o te motu ki tō tātou Kuini. Koirā, koirā pea te hiringa o ngā kōrero i puta mai, ā, ko te whakamōhio anō a te iwi, a ngā rangatira o te iwi, kei reira rātou hei hāpai i tō tātou Arikinui i tēnei, i tēnei tōna tau kotahi, tuatahi, ā, kua tū nei hei Kuini. He rā nui ēnei, ngā rā o te kawe mate. Tuatahi ko te rā ki a Tainui waka, tuarua ko te rā ki te motu whānui, ā, mēnā ka te tiro whakamua ki te rā āpōpō, tōna tikanga ko ngā whanaunga o Te Moananui-a-Kiwa ka tae mai, ā, ko ētahi o ngā kaitorangapū pea ka tae mai, he ao matapae, he ao matakite mō te rā āpōpō, he ao wawata mō te rā āpōpō. Well, me hoki atu rā ki ngā kōrero a Kīngi Tūheitia, ei, me tūpono tātou, me tū kotahi tātou. Nō reira, koia hoki te tūāpapa o tō tātou kaupapa i tēnei wiki, ā, kia, kia pupuritia ki te, ki aua kōrero rā a Kīngi Tūheitia, kia kotahi ai te iwi, kia kotahi ai tātou te iwi Māori, ā, i raro hoki i te mana o te Kīngitanga. Koia pea, e. Kua roa koutou e whakahaere koroneihana ana. Engari koinei te koroneihana tuatahi o tō tātou Ariki nui, Kuini Ngā-wai-hono i te pō. Āe rānei i āta noho koutou i roto i ngā wiki nei ki te āta wānanga i ētahi o ōna hiahia kia rerekē te āhua o te kawe i te koroneihana i tēnei tau, ko aua tikanga, ko aua āhuatanga rānō rānei kei konei i tēnei tau? Ā, he pupuri i, i ngā tūāhuatanga o nehe, ā, koirā tētehi o ngā mea matua i hiahiatia ana. Hoi anō, he, he panoni hoki i ētehi wāhanga. Ā, kia mutu pea o ia rā e hei te rima karaka, he āhuatanga hou tērā. I ngā wā o mua, 11 karaka i te pō ka mutu tātou. Anā, kua ngenge, kua, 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 ā, ngoikore haere ngā, ngā iwi o te motu e mahi tanu ana ngā mahi. Hoi anō i tēnei tau, arā pea tētehi o ngā rerekētanga, kia mōta tonu tō tātou whakamutu i te kaupapa, kātahi ka taea te whakangā, whakatā, ā, ngā ringa raupa o tō tātou marae e whakahaere ana i tēnei koroneihana. Kāre kore, e mihi ana tāua tahi, mihi ana te tokomaha ki tō tātou Kuini, tana aroha nui ki ngā ringa raupa o te marae, ki ngā kaikōrero, ā, me mutu i te rima karaka o ia rā. Ka titiro ki te Paraire hoa, ā, ka tū ia ki te kauhau, Mō te wā tuatahi, hei ariki nui, hei kuini mō tātou, he, he aha ngā kōrero ka puta ki ō whakaaro i tō tātou ariki nui, i a Kuini Ngāwai hono i te pō i roto i tana kauhau tuatahi ki te katoa, ki te motu whānui? Kāre e kore, ā, he tangi ki tana matua, ki tana pāpā, ā, inā rā kua noho wāngū ia mō te kotahi tau, nō reira kua whai wā ia, ā, ki te whakahoki i ngā mihi ki ngā iwi o te motu. Ki ngā iwi o te motu, kua tuku i te aroha ki ngā manaakitanga te ringa hāpai ki tō tātou Kuini, i a ia e wahangū ana i te kotahi tau. Nō reira, kua whai, ka whai wā tō tātou Ariki ki te whakahoki i ngā mihi aroha ki ngā iwi o te motu. Ā, anō hoki, he whakatau hoki i ngā kōrero, he whakaū hoki i ngā kōrero a, a, a Kīngi Tūheitia me ake ana, me kotahi tātou. Hoi anō ko tāna ināianei, ei, me, me tīmata tātou ki te whakatinana i aua kupu ōhākī rā, kia kaua, Kia kaua noa e waiho hei kupu noa tēnei mea me kotahi ai tātou te iwi Māori. Whakatinanahia. Rawe Hira, kua rangatira katoa te karere i a koe me ēnā kōrero kua puta mai nei i a koe e mihi ana ki a koe, otirā ki a koutou o Tainui, o te marae nei o Tūrangawaewae e manaaki nei i a mātou. Tēnā koe, tēnā koutou, kia ora e hoa. Kia ora. Hoi anō rā te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga kei te kīia ia ko ia te kuini o te rangatahi, ā, tokomaha ngā rangatahi kua tae mai nei ki Tūrangawaewae e rongo ai tātou i ngā kōrero mō ngā rangatahi ki te Koroneihana i a Hārata Brown ā kōkō ake nei e te iwi kia mau tonu mai. E te iwi hoki mai anō ki a Te Karere e whakapāho atu nei ki a koutou i te marae o Tūrangawaewae i te koroneihana o tō tātou Kuini. Anei te tiro ki tēnei whānau ātaahua kei muri i ahau nei, ko te whānau Webster tēnei, ko rātou i te waiata, i te whakangahau i te marea i kō tata ake nei. Nā, kei te kīia ia ko ia te kuini o te rangatahi, ā, tokomaha ngā rangatahi nō te motu katoa, i te kao rā anō i te Tai Tokerau, i Waihopai rā anō i te Tai Tonga, kua tae mai nei ki Tūrangawaewae. E rongo ai tātou i ngā kōrero mō ngā rangatahi ki te Koroneihana, ko wai kē atu i a Hārata Brown, tā tātou kaikawe kōrero whakahirahira e te tuahine, Hārata, kei a koe te wā. Scotty, tika ana te kōrero, nā, anei! te mahi a te rangatahi. Me te hoki anō ki tērā waiata, nē? Ka pine ako he ahuki, te pine o te aroha. Ana, pine ana te aroha o te hunga rangatahi mā te patopato mā runga rorohiko, mā te tuku karere iPhone, mā te rere o te reo. Kotiro Māori e. Kotiro Māori e. Ko te reo o Te Wairoa. Ka rua, ka toru, kotiro. Kotiro Māori e, taku ripene pā. Ko te reo o Hāmuera. Ko te aho matua, ko te. Ko te reo o ngā rangatahi o te motu. E rere nei ki Tūrangawaewae mō te Kīngitanga, mō te Arikinui, mō te ao katoa. I ahu mai mātou nō Ngāti Kahungunu o Te Wairoa, i wehe mai reira i te 12 karaka i te ata, nō reira, kia tae mai ki tēnei kaupapa. Te kaupapa tuatahi ki te whakatau mai o te Tumuaki Tuawaru o Rātana, waihoki kei te whakahirahiratanga o te tau tuatahi o to matou Kuini. Te kura o Waikato Moana! Pūkana! Ngāti Rangi Ōhakune! He hīmene mai te Manawatū. Te Atua ki tō mātou Kuini. Ā, pinea te aroha o te motu ki te pine o te Ariki nui i tēnei tana koroneihana tuatahi. Anei aku mihi taioreore ki a koe, e te Ariki nui, Kuini Ngā Wai Hono i te Pō. Ko koe tērā e poipoi ana i a tātou te hunga rangatahi. E mihi ana, e mihi ana. He whakataukī kia whakakapi i ōku kōrero, he piko, he taniwha, he piko, he taniwha, huri tū, huri ora, tēnā ka koe. Ko te kaupapa o te pine i waihanga e ngētehi o ngā rangatahi ki te taha o tō tātou Kuini. Kei runga o te pine nei, ko te paki o Matariki e tohu ana i tōna pāpā Kīngi Tūheitia, i te pū TKN e tohu ana i a Te Arikinui Kuini Ngā Waihono-i-te-Pō. Kei te papa o te pine, ā, e kī ana First Anniversary Commemorations 2025. Huia, ko te whare huia he tohu rangatira e. E mana ai te kōrero a te rangatahi, ko Te Arikinui, Kuini, Ngā Wai Hono i te Pō te Kuini o te rangatahi. Hārata Brown, Te Karere. He kaupapa whakahirahira i whakahaerehia inapō i te whare o Māhinarangi. Kei a Pere Wihongi ngā whakamārama mō tērā. Pere, he aha ngā kōrero mō tēnei kaupapa whakahirahira inapō? Arā, Scotty, ko Te Tau Hākari te ingoa o te hākari mana nui i tū inapō rā, i tau mai ai ko ngā mana nui, ko ngā rangatira o te motu ki konei, ki Tūrangawaewae Marae, ki te whare nui o Māhinārangi i horaina ko te kāpete whero, ko te whāriki kura hei takahanga mā te momo pēnei i a Tā Tīmoti Karetu, i a Kahurangi Naida Glavish, otirā i te momo pēnei te 12 o tērā o ngā Kīngi a Tūheitia tonu. Hoi anō rā ko tō tātou kaitōrangapū o tēnei rohe tonu, arā, ko Hana Maipi tērā i whakakanohi mai i te hunga rangatahi e mau ana i ngā pueru o Waikato Tainui tonu, kāti i kōrero atu au ki a ia inā tata nei. Anei ana kōrero. Mōku ake, ko ētehi o ngā, ngā tino pou o te ao Māori i roto rā, arā, ko Tā Pou, ko Tā Timoti, ā, you know, mātou ngā whakareanga a rangatahi e tino, tino muramura ana i te kitenga i a rātou ngā ruruhi, ā, kua roa nei te wā e haere ana ki ngēnei o ngā, ngēnei o ngā pō whakangahau. Ā, me te mea anō hoki i reira te godfather o Te Arikinui me ngōna kōrero, ā, rerehua rawa atu ki ahau, ā, ko ngana kupu, uh, you're, we're just so proud of you, uh, Te Arikinui, and, and how proud her dad will be of her, and also uh, how stunning she looks. Yeah. I mean, can we just like... Glow up. Ah. Mura pai ana te ariki nui. Anō ko te Met Gala o te Koroneihana. Mahue tā rātou tono mai ki ahau. Hoi anō rā e rongo tonu ana ahau i te mauri o tērā pō, he pō whakanui i te onamata, i te inamata me te anamatā o ngā mahi, ahakoa ngā kūrakuraku o te tau. Scotty, e hoki atu ana ki a koe. Beds, Kare kore ka pōhiritia koe a tērā tau e hoa, mēnā ka āta mirimiri koe i te waiurua, i te ngākau o tō tātou Kuini, kare kore ka rere atu te reo pōhiri ki a koe kia tae koe ki tērā kaupapa a tērā tau. E mihi ana ki a koe Pere, tēnā koe. Hoi anō rā e te iwi, hei muri ake i ngā pānui hokohoko, ka tepe ake ngā kōrero katoa a te karere i te marae nei o Tūrangawaewae kia mau tonu mai. Hoki mai anō ki te marae o Tūrangawaewae e te iwi, kua tata ea ngā mahi o tēnei rā, ka taea hoki e ahau te kī kua ea ngā rā o te kawe mate. Hei āpōpō, He rā nui anō kei te haere ake, nā te mea ka eke mai ko ngā whanaunga o Te Moananui-ā-Kiwa ki te whakamānawa i a Kuini Ngāwaihono i te pō, ā, ko te pātai ia, ko wai ngā kaitōrangapū o te Whare Pāremata ka māia, ka manawanui kia tae mai rātou ki konei āpōpō ki muri te aroaro o te iwi Māori. E mihi ana ki a koutou, mātakitaki mai anō i te karere, tēnā koutou katoa, tūrou parea, tūrou Hawaiki.